Ukruthakruthwano kwezopolitiko kunye nabezolawulo ngunobangela wokuchithwa kwebhunga lalo masipala oseDitsobotla. Lo masipala ubuqhwalela iminyaka eliqela. Ngumasipala onosodolophu ababini, oomanejala ababini kunye nosomlomo ababini. Oku kuchaphazela uluntu kuba alufumani zinkonzo kwaye luyasixhasa isigqibo sokuchithwa kwebhunga. It was the right thing to do for the right time. The whole community of Ditsobotla actually welcomed that decision from Kokta. These people, they are doing nothing for us. We don't want that municipality anymore. We want a new municipality. Ibhunga lamaphondo likazwelonke liza kuthatha isigqibo sokugqibela ngokuchithwa kwebhunga lalo masipala. We want to hear what they've got to say and we act on the basis of the imperatives of the Constitution, which require the NCOP to either approve or disapprove the intervention within 14 days after it has been alerted by the provincial government. Ukuba bavumelene ngokuchithwa kwebhunga lalo masipala, i-IEC iza kwaziswa ukuze kuzokubanjwa unyulo lovaluzikhewu.